Komið sæl, Birgir Þór heiti ég, þið eru að horfa á S.A. Motorsport og aðalefni þáttarins í dag 5. umferð og næst síðasta í heimsbikarkeppninni í torfæru sem framfór í Skien í Noregi. En við ætlum líka að líta á síðustu umferð Íslandsmótsins í rally sem fór fram í lok septembermánaðar. Byggðirnar voru nokkuð brattar og háar í Noregi. Það voru 8 íslensk lið mætt til keppni. Gísli Gunnar Jónsson átti sigurinn vísan í heimsbikarkeppninni en hann átti einnig möguleika á því að ná titlinum Norðurlandameistari. Þetta er staðan í heimsbikarmótinu eftir 4 umferðir. Þær fyrstu fóru fram á Íslandi. Svo við sjáum Gísli Gunnar Jónsson með 36 stig. Nú staðan í Norðurlandamótinu þar sem að Gísli Gunnar Jónsson, Finn-Erik Löfberg og Gunnar Gunnarsson tóku ekki þátt í fyrstu 2 umferðunum er eftirfarandi. Mika Kaskinen er í forystu með 53 stig, Róar Jóhannsson í öðru sæti með 50 stig. Það fást 20 stig fyrir sigur í hverri umferð. Svo það er einhver smá möguleiki á því að við blöndum okkur í toppbaráttuna í slagnum Norðurlandameistaratititilinn þó við tökum aðeins þátt í 4 keppnum af 6. Þetta er Tuka Lassen í fyrstu Lassonen í fyrstu þraut sem að var svona nokkuð bara beintu og þar fengu flestallir 350 stig. Staðan í götubílaflokki í Norðurlandamótinu, Jari Salonen frá Finnlandi á þar sigur vísan með 72 stig. Ketil Hákonsen frá Noregi er í öðru sæti og Sofía Skollenborg frá Svíþjóð er í því 3. Nú staðan í heimsbikarmótinu er þannig að Ragnar Róbertsson er með 38 stig, Ketil Hákonsen frá Noregi með 26 stig og Ragnar getur tryggt sér meistaratitilinn í þessari umferð og að þessu sinni ólíkt því sem var í Finnlandi þá óku götubílarnir í sömu brautum og sérútbúnum bílarnir en þeir komu hins vegar eftir að allir sérútbúnum bílarnir voru búin að fara í brautinnar og efnið var þannig að brautinnar urðu aðeins léttari eftir því sem að leið á. En fyrst í Íslandsmótið í rally. Síðasta umferðin fór fram í lok september á föstudagskvöldi og laugardegi. Fyrstu 2 leiðirnar voru eknar Djúpavaðsleið og það var gert í myrkri. Hér eru á ferð Íslandsmeistararnir í rally Ásta Sigurðardóttir, aðstoðarökumaður hjá bróður sínum Danieli Sigurðssyni. Þau aka Mitsubishi Lancer og Ásta fékk að ráða litnum á stöðurum bílsins og sílsum og eins og sjá má er hann bleikur. Þau óku fanta vel og voru langfljótust á fyrstu leiðinni, tóku forystu og héldu henni allt til loka. En það var hins vegar slagur í 2000 flokki, Jón Bjarni Hrólfsson og Borgar Ólafsson á Ford Focus 2000. Röttu þar kappi við Eyjólf Jóhannesson og Halldór G. Jónsson á Toyota Corolla. Búin að vera slagur í allt sumar í þessum flokki. Þessi bílar eru með vélar allt að 2000 rúmsentimetrum og drifa á einum öxli. Heldur ódýrari útgerð kannski heldur en á stóru bílunum. Þó er búið að skrúa fyrir aflmestu bílana í rally á Íslandi og eingöngu keppt í svokölluðu gengi N eins og Daniel Sigurðsson og Ásta Sigurðardóttir AKI. Fjórhjóla drifinn lítið breyttur Mitsubishi Lancer. Nú það var brátt slaginn í 2000 flokki þar sem Eyjólfur og Halldór féllu úr leik á föstudagskvöldinu og öryggissigurvegarar í 2000 flokki Jón Bjarni Hrólfsson og Borgar Ólafsson á Ford Focus og eftir í sínu best veit þá er þessi bifreið til sölu og sögursagnir að þeir ætli að fara í öflugri bíl. Nú sigurvegarar í jeppaflokki og í 3. sæti í keppninni Hilmar Bragi Þráinsson og Helgi Óskarsson á Jeep Cherokee. Óku fanta vel eins og sjá má á því að þeir höfnuðu í 3. sæti yfir heildina. Sigurður Óli Gunnarsson og dóttir hans Elsa Sigurðardóttir í gengi N á Toyota Celica höfnuðu í 4. sæti og þau ætla sér heldur stærri hluti á næsta ári. Von er á sérstökum gírkassa í þennan bíl. Nú Þórður Bragason ók með syni sínum Magnúsi Þórðarsyni sem er yngsti rallari á Íslandi. Aðeins 15 ára gamall. Þeir sigruðu í Max 1 flokknum en úr leik í þeim flokki féllu Valdimar Sveinsson og Heimir Jónsson á fyrsta degi, Pétur Pétursson og Magnús Óskarsson sömuleiðis og Henning Ólafsson og Kristoffer Ingimundarson að morgni laugardagsins. Í öðru sæti í jeppaflokki Guðmundur Orri McKinstry og Hörður Darri McKinstry á Tomcat. Þetta er Land Rover með 8 strokka vél
bílar sem hafa verið settir saman hér á landi og Þorsteinn McKinstry og Þórður Andri McKinstry á öðrum eins bíl. Þeir voru í slag við Pétur Ástvaldsson og Halldór Björnsson í jeppaflokki, en Pétur Ástvaldsson og Halldór Björnsson féll úr leik stuttu eftir að þessar myndir voru teknar. Halldór Þór Vilhjálmsson, Ólafur Þór Ólafsson í Max 1 flokknum höfnuðu í 8. sæti yfir heildina og restina í þessu rally þar sem aðeins 9 keppendur luku keppni, Guðmundur S. Sigurðsson og Ingimar Loftsson á Suzuki. En þá til Noregs. Leó Viðar Björnsson á ferð hér í braut númer 2. Eins og ég sagði áðan að þá var braut númer 1 nokkuð létt fyrir keppendur og það voru heilir 16 keppendur sem voru með 350 stig, en hér gerir Leó Viðar mistök í upphafi þessarar brautar. Arni Jónsson frá Noregi, hann kominn hér upp á, síðan þarf að fara hér fram af kantinum, hanga fyrir ofan hvítustikuna og það langt niður ef að menn gera mistök hér og missa stjórnina. Mika Kaskinen frá Finnlandi hefur forystu í Norðurlandamótinu og það var ætlun Íslendingana að reyna að ná þeim titli, en til þess að svo mætti verða þá þurfti að ýta honum niður í 5. sæti í báðum 2 síðustu keppnunum. Það var Daniel Gunnar Ingimundarson. Þarf eiginlega að ná aftur endanum niður fyrir til þess að halda á móti bílnum, en það gerir Daniel ekki. 95 metra hæðamunur á botni þessara gryfja og toppi. Daniel sleppur nú alveg óskattaður úr þessu og sömuleiðis bíllinn að mestu leyti. Gísli Gunnar Jónsson. Það ætlar að reyna að ná afturendanum niður fyrir til þess að halda á móti í hlíðarhallanum, en má þó ekki missa hann of langt. Vel gert hjá Gísla og hann kominn lengst allra hér í þessari braut, en nær ekki að klóra sig upp á síðasta bakkan. Þá var það Gunnar Gunnarsson. Þetta braut númer 2 í 5. umferð heimsbikarkeppninnar í torfæru, sem jafnframt var 5. umferð Norðurlandamótsins í torfæru. Eins og áður kom fram að þá tóku Íslendingar ekki þátt í fyrstu 2 keppnunum í Norðurlandamótinu. Gunnar að gera hér frábæra hluti, fer hér upp á 350 stig fyrir leyndina. Það var Róar Jóhansen frá Noregi. Normenn á heimaslóðum og töldu sig þekkja aðstæður vel. Jæja, bjargar sér frá því að fara sömu leið og Daniel. Sigurður Þór Jónsson. Gunnar Gunnarsson fikk 290 stig fyrir þessa braut, Gísli Gunnar Jónsson 230. Sigurður kominn hér á villigötur og þó hann snerti þessi hlið sem afmarka brautina, þá var hann fyrir utan og fekk mikla refsingu fyrir, fekk ekki nema 160 stig. Finn Erik Löfberg. Já, það nú samt refsingu fyrir hvítustikuna þarna í hlíðarhallanum. Búinn að sjá Gunnar fara upp, en vantar að gefa inn örlítið fyrr og Finn Erik Löfberg fær aðeins 190 stig. Ólafur Bragi Jónsson. Átti í smá basli með bílinn í þessari keppni. Eins og Leó Viðar Björnsson, bílarnir voru alltaf að drepa á sér. Það var að Tuka Larssonen. Þetta vel gert hjá honum. Gunnar Gunnarsson fikk 290 stig fyrir þessa braut. Gísli Gunnar Jónsson 230 og Tuka Larssonen fær 260 stig. Vel gert hjá honum. Úli Graversen frá Noregi. Með rás nummer 1 á bílnum Norðurlandameistari frá því í fyrra.
650 stig eins og langflestir keppendur fengu í fyrstu braut. Hann nú kominn hér í vandræði, búinn að grafa sig niður. Þetta þó ekki alveg búið, ná hann sér upp úr þessari holu. Og hann ætlar að halda áfram. Bakkið kostar hann 40 stig. Þarf smá hraða hérna sem ekki til staðar hjá Ole Graversen. Þetta aðeins 150 stig og staðan eftir 2 brautir. Gunnar Gunnarsson 640 stig, Tuka Larssonen frá Finnlandi 610, Gísli Gunnar Jónsson í 3. sæti. Sjáum að okkar menn eru þarna ofarlega, Ólafur Bragi og Daniel, og Sigurður Þór Jónsson í 9. sæti. Þá það götubílaflokkur í Ari Salonen frá Finnlandi. Götubílarnir voru látnir að aka sömu brautir og í sérútbúna flokknum. En hann kemur allt og bratt hérna fram að það ekki möguleiki að ná í hægri beyginu þegar hann kemur hér fram af. Brattin of mikill. Sjá hvort að hann leysir þetta, hann jú í forystu í Norðurlandamótinu. Nei, hann kominn út úr braut hérna, veit það og hættir við. Bjarki Reynisson. Hleypur á Ari Salonen, nei, þetta náttúrulega Tómas Nyholm frá Finnlandi á Suzuki, skæður ökumaður. Já, vel gert. Og Tómas Nyholm klórar hérna í endahliðið og í gegn fer hann og tekur forystuna. Kristján Ástad frá Noregi. Það var ekki laust við að honum væri brugðið eftir þessa ferð hér niður. En hann reyndist þó alveg í lagi. En það var ljóst að það var farið að fara keppendur sem og stjórnendur þessarar keppni að vera með allar þrautirnar svona ofalega. Þá var þetta ávísun á svona veltur sem að þó bílarnir séu sterkbyggðir og veltibúrin eigi að þola 7 sinnum þyngd bílsins. Þá þetta talsverð högg og Ansi Jóhanen frá Finnlandi. Hann leggur ekki í þetta. Ragnar Róbertsson ætlar hér bara upp á bakkanum og rétt að krækja í, en hann sest hér á kviðinn og tapar mörgum stigum. Kjetil Hákonsen frá Noregi. Sofía Skolinborg frá Svíþjóð, flinkur ökumaður og skynsöm. Og staðan í þessum flokki að loknum 2 brautum. Ari Salonen Finnlandi í 1. sæti með 540 stig, Sofía Skolinborg í 2. sæti, Kristján Ástad í 3., Ragnar Róbertsson í 4. sæti og Kjetil Hákonsen í 5. sæti. Og miðað við þessi úrslit þá verður Ragnar Róbertsson heimsbikarmeistari. Þá það braut númer 3 og hún reyndist auðveld. Hér fóru keppendur langflestir upp á 350 stigum og þeir sem ekki gerðu það fengu 340 stig eins og Gunnar Gunnarsson. Gunnar hélt áfram forystu í mótinu. Í braut 4 gerðist þetta hjá Gísla Gunnari Jónssoni. Fór hjá honum millikassi eða gírkassi.
og það var ljóst að Gísli var ekki alveg sáttur við þetta, en í þessari fjórðu braut fengu allir keppendur 180 stig. Hæsta skora var 190 stig, það var Roar Jóhansen. Arne Jóhansen fer hér aftur fyrir sig, en að lokum þá rak hann lestina í þessari keppni. Þessari 5. umferð Norðmenn ekki alveg að standa sig, og Jari Salonen í fjórðu braut í götubílaflokki. Hún var aðeins öðruvísi og þetta var eina brautin sem var aðeins öðruvísi á milli flokka, og hann fer hér upp eins og langflestir aðrir gerðu. En þá var komið að 5. braut, hún var löng og hún var erfið upp þennan bratta, lausa stað, og það er komið grænt flagg. Það er komið tími á Gunnar Gunnarsson, en bíllinn drepur á sér og hann má vera með einn aðstoðarmann hjá sér í rásliði, en þeir voru orðnir 2 án þess að keppnisstjórn gerði athugasemd við þetta. Það hefði farið öryggi fyrir bensíndæluna. Gunnar heppinn hér að keppnisstjóri er ekki alveg nógu ákveðinn þarna að segja bara þú ert búinn með tíma þinn, og Gunnar fær að fara af stað refsilaust. Hann er fyrstur í brautina, eins og sjá má, engin spor komin, og þetta er laust efni. Já, glæsilega gert. Þriðjungubrautar búinn, og síðan er framundan Hlíðarhalli. Og hér gildir að láta afturendan snúa aðeins niður í brekkunum. Gunnar fer hér yfir brautarmerkingar, en missir ekki ferðin áfram og klárar þetta. 5. braut, hann er 310 stigum hér. Það var Roar Jóhansen. Búinn að velta einu sinni þegar hér er komið sögu. Bjargaði sig frá því að renna, velta alla leiðina niður, og það gerir hann hér aftur. Greinilega vanur að takast á við þetta. Sigurður Þór Jónsson hittir illa á þetta þrönga bil hér. Upp á fer hann og er aðeins of langt til hægri, er alveg í brattasta hluta brautarinnar, það er langt niður. Og Sigurður hættir við, eins og sjá má, þetta er hátt fall ef að menn hafi ekki stjórn á því sem að þeir eru að gera þarna. Finn Erik Löfberg. Hann fyrir með heimsbikarmeistari í götubílaflokki, og hann gerir þetta vel, hann er refsilaus. Og nú hefur hann ferðina til þess að fara alla leið, ólíkt því sem var í braut nr. 2, og upp á fer hann 350 stig, Ólafur Bragi Jónsson. Markmiðið var, eins og áður hefur komið fram, að koma Mika Kaskinen eins neðarlega eins og hægt var, til þess að hann fengi nú ekki mörg stig í baráttinu Norðurlandameistaratititilinn, og síðan var það í höndum annars vegar Gísla Gunnars Jónssonar og hins vegar Gunnars Gunnarssonar að standa sig með prýði og ná hér sigri. Ólafur Bragi fer ekki alla leið hér. Tuukka Lasonen frá Finnlandi var í öðru sæti fyrir þessa braut, en munaði þó ekki miklu. Hann var 30 stigum á eftir Gunnari Gunnarsinni. Gunnar fór yfir þessar brautamerkingu sem að þarna var, og nú er bara spurning hvort að Tuukka Lasonen næri að fara hér alla leið og taka þar með forystu í þessari keppni þegar aðeins ein braut er eftir. Það er tímabraut, Óli Gravesen. Og Tuukka Lasonen fær 350 stig, hann fær 40 stig meira heldur Gunnar Gunnarsson, og er með forystu þegar ein braut er eftir með 1480 stig og 1470 stigum hjá Gunnari Gunnarsinni. Gísli Gunnar Jónsson var þriðji með 1080 stig, var 80 stigum á eftir Gunnari Gunnarsinni. Óli Gravesen í 8. sæti þegar hér er komið sögu. En
klórar sig hér upp 2 sæti, í 7. sæti þegar að ein braut eftir. Leó Viðar Björnsson. Þetta var að hrjá hann í þessari keppni. Bíllinn var að missa afl og þeir megi ekki við því þegar að brattinn er svona mikill og efnið svona laust. Það þarf að halda áfram. Þetta er Mika Kaskinen. Var í 5. sæti fyrir þessa braut með 1060 stig, var 20 stigum á eftir Gísla Gunnari Jónssoni. Hann er hér með stefnuna á 350 stig refsilaust í gegnum þessa braut og hækkar sig sæti, komin upp í 4. sæti. Morten Lopskoen frá Noregi. Ekki endilega fært þó margir séu búnir að fara. Komið að Gísla Gunnari Jónssoni. Það er í 3. sæti með 1080 stig. 50 stigum á eftir Tuka Larssonen. Og Tuka fór í gegnum þessa braut án þess að fá refsingu. Gísli er enn refsilaus. Hvað kominn hér svolítið langt út úr en það skiptir ekki máli. Upp á fer hann alla leið. Vel gert hjá Gísla. Sjáðu stöðuna þegar ein braut er eftir. Tuka Larssonen með 1480 stig. Gunnar Gunnarsson annar með 1470. Gísli Gunnar Jónsson þriði með 1430 stig. Mika Kaskinen í 4. sæti með 1410 stig ásamt Finn Erik Löfberg. Götubílaflokkur fór sömu braut. Og hér hjá okkur er það Ragnar Róbertsson sem fer fyrstur. Var í 3. sæti fyrir þessa braut. Og gerir sig lítið fyrir og fer hér alla leið 350 stig. Og þjónustilið hans var ánægt með þetta. Prýðisgott veður í Skien í Suður Noregi. Þá er það Sofía Skálenborg frá Svíþjóð. Takk eftir þessu. Hún er komin hér á staðinn þar sem að Sigurður Þór Jónsson hætti við og hún er á leiðinni hér niður. Hún ákvað að það væri betra að velta aðeins lengra og notaði aflið í bílnum. Frábærar undirtektir fjölmargra áhorfenda. Frábærlega gert hjá henni. Hún fær 350 stig fyrir þessa braut. Jari Salonen frá Finnlandi. Í forystu með 1240 stig fyrir þessa braut. Tómas Nyholm var í 2. sæti með 1180 stig. Ragnar Róbertsson var 3. Jari Salonen fer hér alla leið. Bjarki Reynisson. Var í 7. sæti fyrir brautina. Fekk hans 170 stig fyrir fyrstu braut og 100 fyrir braut nr. 2 vegna bílana í vélbúnaði. Var að missa afl og staðan þegar ein braut er eftir Jari Salonen er í 1. sæti með 1590 stig. Við sjáum það að Tómas Nyholm fyrir falli úr 2. sæti niður í það 4. Ragnar Róbertsson kominn upp í 2. sæti. Sofía Skálenborg í 3. sæti með 1470 stig. Og aðeins tímabraut eftir. Tuka Larssonen fór fremstur forystu sauðana í sérútbúnaflokknum. Og til allra lukku fyrir okkar íslensku keppendur og þá drap hann á hér. Mika Kaskinen drap hins vegar ekki á. Og lauk við tímabrautina og klifraði upp fyrir Tuka Larssonen. Gísli Gunnar Jónsson
gerði það einnig. Og hann gerði meira en það. Hann komst upp fyrir Gunnar Gunnarsson og náði sigri í þessari keppni og tryggði sér þar með heimsbikartitilinn. Fékk 20 stig í Norðurlandaslagnum. Gunnar Gunnarsson varð fyrir því óláni í tímabrautina að reiminn sem að knýr stýristæluna fór af og þá ill mögulegt að stýra þessum bílum og hann var lengi að fara brautina og fékk ekki nema 140 stig fyrir tímabrautina af 300 mögulegum. En hafnaði samt sem áður í öðru sæti. Og lokastaðan Gísli Gunnar Jónsson sigurvegari með 1730 stig, Gunnar Gunnarsson í öðru sæti með 1610, Mika Kaskinen í þriðja sæti og fær þar með 15 stig í slagnum Norðurlandameistaratitilinn. Gísli Gunnar Jónsson búinn að tryggja sér heimsbikartitilinn þó einu umferð sé eftir með 46 stig. Gunnar Gunnarsson í öðru sæti og hér staðan í Norðurlandamótinu. Við sjáum að Gísli Gunnar Jónsson komin upp í þriðja sæti og Gunnar Gunnarsson upp í það fjórða og það munar 11 stigum á Gísla og Mika Kaskinen þegar einu umferð eftir. Þá það Ragnar Róbertsson sem sýndi færni sína í tímabraut. Gerði sér lítið fyrir og ók þessa tímabraut á besta tíma allra keppenda. Sama brautin fyrir sérútbúnarflokkin og götubílaflokkin. Og 300 stig fékk hann fyrir tímabrautina. Frábær árangur hjá Ragnari og hann tryggði sér þar með heimsbikartitilinn þó að hann hafnaði í öðru sæti í þessari keppni. Jari Salonen frá Finnlandi sigraði með 1885 stig og hér sjáum við stöðun í heimsbikarnum. Kjetil Hákonsen frá Noregi of langt á eftir Ragnar Róbertsinni til þess að eiga möguleika á því að ógna honum. Staðan í Norðurlandamótinu sú að Jari Salonen búinn að tryggja sér hér Norðurlandameistaratitilinn. Ragnar Róbertsson á smá möguleika að komast upp í verðlaunasæti. Það verður að sjá til með það. Ég verð hér aftur að viku liðinni með sjöttu og síðustu